Angus, punta y cortada. Choricito. Argentina. Sí, muy buena. Muy bien. Blanditica, mira, Miren la espectacularidad del corte. Muy jugoso. Sabroso. Invita aquí a los suscriptores Claro, a a la a la fogata del pollo gris. Bueno, aquí en pleno corazón de Altamira siempre hay un espacio para disfrutar de la gastronomía y trasladarnos al sur del continente. Una experiencia satisfactoria y bueno. Bueno, mis atletas olímpicos, vamos a ver aquí la fogata del pollo grill. Bonito. Mis atletas olímpicos, espectacular la decoración. Antes de disfrutar los paladares de la brasa, tenemos esta entrada, estas arepitas, queso teleado, la nata, espectacular, una experiencia. ¿Sí? Y queda fallo. Las arepitas del 1 al 10, 20. Bueno, nos disponemos, nuestro pollito a la brasa, bien rostizado, parrillero, totalmente, las hallaquitas, ahí envueltitas, la ensaladita, dispuesto, la guasacaca, para compartir entre amigos, familia, compañeros de trabajo, las chelitas o cervecitas recontraheladitas. Ahí está un poquito de guasacaca. Bueno, mis atletas olímpicos, del 1 al 20, 30. Atletas olímpicos, recuerden suscribirse y darle like al video. Espectacular la experiencia, ya nos vamos.